Kwv tij neej tsa, kuv xav txhawb koj lub dag lub zog li no. Nkauj Hmoob koj tias koj puas pom kuv no, yog kuv pom lawm no mas kuv xav txhawb nej lub zog li no. Peb cov ntseeg Vajtswv lawm number ib tshaj plaws thaum koj yuav yuav koj tus poj niam los sis yuav yuav tus tub hluas tus ntxhais hluas ntawd los ua txij ua nkawm nyob ua ib cuab ib yig, kuv xav txhawb nej lub zog tias neb, koj puas muaj lub sij hawm los thov Vajtswv rau txog tus uas koj yuav yuav ntawd? Koj puas muaj sij hawm thov Vajtswv? Rau qhov Vajtswv txoj lus nyob ntawm Filipis tshooj 4 qhia meej tias cia li qhia txhua yam uas koj xav yuav ntawd rau Vajtswv. Cia li qhia txhua yam uas koj xav yuav ntawd rau Vajtswv. Yog li ntawd thaum koj tseem tub hluas los sis koj yog ib tug ntxhais hluas, koj npaj tias kuv yuav yuav txiv lawm lauj, tsam no kuv hnub nyoog 18 lawm lauj, cov ntxhais os, 18 19 lawm ntshe kuv yuav mus ua neej, kuv yuav tsis nyob li no lawm, es kuv yuav mus ua neej lawm yav tom ntej. Ces yog li ntawd thaum kuv yuav mus ua neej li ntawd, kuv yuav xaiv tus txiv zoo li cas? Qhov ntawd yog qhov uas